Amar Changma Reporter channel-o gom pele like aro subscribe guri do, aro latest update pebatte bell icon-o hamakkai sibi do. Juju bekkunore, ecche mui Chakma Reporter-ottun Santosh Chakma. Ecche bises hobor dibatte ecchong. Ecche hoboran olode gelle 18 tarigot Changlangor DC bo Sunny Singh-e ekkan meeting Miot dakki. Meeting-anor bises uddesho olode je Arunachalot, Changlangot, Dharmapur aro Diyun area-t je ekko power grid banadon, se power grid-ot jikkun nahi victim agon, tara ekkoyo compensation no pan. Te se compensation no pinei DC bo hi gocche, jikkun nahi victim agon, bekkunore Miot meeting-or nimontron di. Seneju Dharmapurottun 26 family member agon, jigune nahi tara se meeting-ot personally uposthit oyondoi. Te se meeting-ot jeinei jei tara ADC re, DC re ei jinissan hoyonnoi di, je power grid-to je jaganot bana or, seneju onek jinis tara kheti ecche nanan suguri bagan sini nosto or, senotte tara ekkan memorandum-o tarare submit gocchonnoi. Aro se loge tara ei jinissan bojiyonne ADC re, EAC re, DC re, je jaganot nahi pillar bo bana oi, seneju JCB neja pore, aro seneju ecche pakka gotte se semsingol nanan jinis bana pore. Te seneju onek tarar suguri bagan, onek iye, het teti nosto oi. Senotte tarar je janot jibe nahi victim oi, tara compensation lage. Aro se loge tara iyen hoyonne je power grid-to North East Power Infrastructure jiyot nahi boje onyo onyo state-ot, je janot nahi bojegoi, siune compensation pan. Te se compensation panar tara ekkan proof pacchono tara DC re tara se jinissano proof degiyon. Te senotte meeting-ot jogajog gocche amar Dharmapurottun Arun Moni Chakma, jibe nahi amar Chakma Reporter-o continue tajot tai. Te se manuccho ba tara sidu jeinei exactly meeting-anot hi oye, hi noi, aro tarar hi future planning age, hi guribak, hi no guribak, se bisoye ami ejo bekkune suni. Gelle hille ADC Miao Conference Hall-ot jei meeting-o 132 KV Namsai to Miao transmission line-or iye elo, meeting-ot hi chorcha solle, hi siddhanto oye, senor update mui dongor. Actually meeting-o olode hi hoide 18 tarigot Miao ADC Ibom Tao nahi hi hoide iye peye, ei WT message peye, Deputy Commissioner Changlang sittun. Ei senette te meeting ekko fix rageye, ei 20 October 2022 meeting-o fix rageye, te 3ta baji rageye, te ami hille ei Dharmapuror jigun nahi land affected, land owners, affected land owners, jigunor jaga khoti nosto or 132 KV line-o ejanai, sigun ami meeting-ot hille attend oyeyoi. Se meeting-ot 3ta baji obatte elo, 3ta baji noi, ei ADC, ei DC onyo meeting elo aro tar, se bacche peyeyoi, se 5ta senekkettun duri te meeting-oi, amar meeting-o suru oye ei land affected owners, aro power grid, aro Vikrant Engineering Limited contractors edokke gurinei meeting-o iye oye. Te ami meeting-ot jokke nahi DC dai chair loyon, iye loyon, chair-ot meeting-o arambo obar agendi ei agenda tara no potte ami memorandum nejeyei. Se memorandum Deputy Commissioner Changlang ami tare ekkan dei, aro ADC Miao tare ekkan dei, te aro ami EAC Miao tare ekkan dei. Te suot nahi ei amar Urban Development Minister Arunachal Pradesh cum 50 Miao Assembly MLA Kamlung Mossang sir, teyo suot meeting-ot presence elo. Te suot nahi meeting-ot iyene iye oye, bego paj DC meeting-o porichalona gocche, arambo gocche DC. Suot nahi iyene chorcha iye oye, te pijer gocche power grid-ottun ei je land owner jidukko nahi affected odon, iye odon, te tui mane hi guri paroj, se jibe nahi ei Satish Maurya, Chief Manager Power Grid-or ei PGCIL-or se chief manager chittun te pijer gocche. Te nahi pijer gurinei te ekmatro iyen hoyede, te ekmatro iyen hoyede ei compensation mane ami di no paribong, ei ama torobottun di no paribong compensation. Te jehetu ibeni bek jagani nahi hi hoide Namsai hoite ei je Jorampur song nejadon, Namsai to Miao, Miao to Jorampur je 132 KV line-no jar, sei line-ot nahi iye gurinei reserve forest pocche, forest-o under-ot mane iye pocche. Senotte forest-o iyot porinei mane sedokke mane ekkan iye di para no jebo. Te siyen mane forest-o iye tara land den oye. Ei forest-o idu Arunachal Pradesh-e forest-o iye loi mane hi hoide land den oye. Te senotte tara compensation iye guri no paribak. Hintu senor moddhe ekkan hoda te hoi jeyede, sei judiyo hiju haja di para jai, seni hintu USF under-e mane pora puribo. Sedokke guri te ei chief manager bo mane hi hoide Power Grid-o chief manager bo hoye. Te amar memorandum anot jen nahi ami deyoi matro bana 26 family-r mane dugor hoda noi suot, jaga madi mara jar hoda noi. Ami suot mention ei Santipur, Jyotipur 1, 2, aro hi hoide Srirampur, ei Oboipur, ibeniyo mane hi hoide suot je memorandum anot je se village-o iyegani suot affected iye odonnori tarar mention gora oye. Te suot bana ami noi, matro Chakmagune ami no jei, iye gurinei se meeting-ot attend no elong. Se meeting-ot ei Miao, Namphai, Harsangor jidukko ZPM agon, tarayo se meeting-ot attend gocchon di. Te se meeting-ot nahi ZPM-o Samjong Headley bilinei hoi Harsangor iyendi, iyettun. Teyo khud mane hi hoide land ei affected mane iye land owner, affected land owner teyo. Taro jaga pore ei Miao to Jorampur nejade. Te teyo nahi mane oppose gocche, no mane se meeting-o iyet khotipuron lagibo, ekke ekke jagar value lagibo. Ami te nahi iyene iye gocche, tumi no dibong honei mane jari no pariba, edokke guri bana no dibong, no dibong, igune hobak compensation lage jaga malikkune. Te tumi Power Grid-e ei Vikrant Engineering Limited-ok tumi bana hoi theba iye di no paribong guri, te sendoi oi no pare. Te tomar je taralloi bujo bola o puribo, edokke guri mane te minister-e hoye. Te senor te onek example dege dege didi iye guri hoye. Ei jindi nahi highway ecche, highway nejeyon. Te judiyo forest-o iye iyet, ei age, jagani ullek age, forest-o iyet sedokke iyet mane somme age. Te senot je jaga malik edok bojor dhuri guri etton, te tarar je gicche guri oi, tarar jaga seni, ek ekjonor jaga je jot age. Te seni tarar je tumi taralloi dole dale buje bola oyo, millo, edokke guri hoye. Iben ki te iyeno hoye, minister-e je mui do iyot tumi ecchode bana toma mone monjokka iye gurinei contract iye tiye mui hono hoboro no pang iye gurinei bana tumi all in all goda bekkani toma adot goror, contractor tumi bekkani tumi bek iye field-o do tumi iye goror. Te singiri senette tomar mane problem arise oye sedokke guriyo ei minister sappe hoye. Te se poredi aro hi hoide onek ZPM-e mane iye guri hoi jeyondoi. Te se ZPM-une tara je public favour-ot je hoda hoyon, ei compensation lagibo, khotipuron lagibo guri. Te edokke guri meeting chorcha soli roye. Te senor poredi aro jibe nahi Satish Maurya bilinei hoi, ei Power Grid-or chief manager, te aro nahi hi hoide iye gocche, ei te senore bujei de lagile je jagat suguri gaj porer, suguri gaj potton, suguri gaj tulo gele iye gurinei, suguri ajai, suguri gajo ajai, suguri gaj mane dibak gurinei, edokke gurinei hi hoide te iye gocche. Hintu senor suguri gaj hinibatte tenga di nw paribak hoye, cash system an tarar mane allow nei. Hintu ui suguri gaj je jagat nosto odon, se jagat suguri gaj ecche iye guri guroi, senore mane iye guribo guri te, ta iyen te sune jeye. Hintu sendekke sunonayo je jidukko nahi suot affected land owners elak, tara hono jone no manon se jinisan. Te se porendi onekei mane iye guri seyon, hi hoide edekke tana tani, tana tani guri tara hon ekkan, indittun land owner-une hoi jai ekkan, land owner-une lage hoi jai, tara di no paron, edekke edekke guri jenei. Te aro se moddhe moddhe aro minister sabe somme, te iyeno hoye mo goran jot age, nampai iye iyet, mui ekko montri oleyo mo goran jot age, mo iyeno reserve forest-o iyet pore. Te hi mui hi sottun hi, mui hi udi parim nahi, jei parim mui nahi, sen do mo jaga oye, iye oye edekke guri. Te sedokkani, seni hodokkani iye oi jeyegoi se, te senor judiyo compensation Power Grid-e di no parer, compensation di no parleyo senor je ekkan taralloi se jarar ei jaga madi mara jar taralloi bujo pala dole dale ona dorkar, te sedokke guri iye gocche. Te siyen tarare mane request gocche. Te ses pojjonto hissu conclusion-ot mane ei para no jai, ei senotte hi hoide aro, ei senotte hi hoide prai sokke 8ta bajjegoi, 5ta baji suru onei, iye gurinei, 8ta baji suru onei, te next aro ekko meeting ei Namphai 1, ei Meo Namphai, Meo Namphai Karsang jidukko ZPM agon, sigunore DC-ye sobedi aro ekko meeting 23 tarigot ADC Conference Hall Meo iyet tara ei jaga se malikkune ar ZPM une ei hi hoide senor ekkan bujo bala ei paronni buji dak aro ekbar. Suni DC bo aro ekkan meeting ejette 23 tarigot ekkan aro pelle, karon ei meeting o bile 18 tarigo meeting o gome dale tarar iye noi, fasala noi, senotte ejette 23 tarigot tarar ekkan meeting age. Te ami aro 23 tarigot hi meeting oi, hi meeting noi, bekkunore update tan dibong je tara se meeting ot hi resolution nejan. Te aro ekkan bekkunore hojoli thelo je ama Chakma Reporter channel-o bekkune like, subscribe, ecche comment, share guri didak. Bekkunore patturu turu.